أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеда лъала, нилъеда тӀаса бищун хирияб моцӀазулги Аллагьас жиб тӀокӀ абураб бищунго хирияб моцӀ, Рамазан моцӀ нилъеда тӀаса ана. Гьеб Рамазан моцӀалъул хӀакъалъулъги нилъеда лъала чанго миллион гӀадамал лъагӀалицаго жинхъа балагьун чӀун рукӀунеб моцӀ буго, кидадай гьеб моцӀ жидеде тӀаде щвелайин абун. АлхӀамдулиллагь, нилъеца Аллагьасе тӀоцебесеб иргалда рецц гьабизе ккола. Исанги Аллагьас нилъее рес кьуна гьеле гьеб хирияб моцӀ бихьизе, гьелда жаниб нилъеца гӀумру гьабизе, тӀагӀат-гӀибадат гьабизе. Гьеб моцӀги буго, диналъул вацал, цинги Аллагьасда божулел муъминал гӀадамазе цохӀо кванаялдаса Аллагьас жиб хӀалал гьабураб, гьекъиялдаса, гьелдаса нахъчӀвай гуребги, гьеб моцӀалда жаниб буго, гӀалимзабаз хъвалебха, нилъер жанисеб рахъ, батӀин, духовный рахъ нилъеца бацӀцӀад гьаби ва гьединго нилъ Аллагьасде гӀагарлъиялъе сабабги буго гьеле гьеб Рамазан моцӀха. ХӀакъикъаталда нилъеца гьелдаса гьединаб куцалъ пайда босизеги ккола, диналъул вацал. Гьеб Рамазан моцӀалъул мисал бачунагоги хъвалебха, гьеб Рамазан моцӀ бугила, цинги пустыня, нилъеда лъалха, цӀад букӀунаре, кидаго багӀарун букӀуне, бакъ букӀуне, бухӀараб бакӀал. Гьеб пустыня кин букӀуне цӀадухъ гӀашикъаблъун, кидадай цӀад байлан абун кин доб букӀуне, доле додинго мисал бугила Рамазан моцӀалъулги нилъееха. Гьанже доб пустынялда цӀад щолареб бакӀалда гӀемераб заманалъ балагьунги чӀун цӀад бала, цӀад байгун цадахъ доб цӀадалъ, доб ракьалъул, доб песокалъул къеч буссин гьабула. Буссин гьабигун цадахъ, диналъул вацал, кутакалда хех, цинги доб цӀисанго багӀариги щола, цӀисанго доб цӀадалде хӀажатаблъунги лъугьуна доб бакӀалха. Гьеле гьединго гьеб Рамазан моцӀги буго нилъее, нилъ кидаго балагьун чӀун рукӀуна Рамазан моцӀалъухъ. Нилъее тӀад бачӀун Рамазан моцӀ, Аллагьас нилъее рес кьола лъикӀаб гӀамал гьабизе, амма бер къанщилелде доб Рамазан моцӀ нилъее тӀаса ун батула. Доб тӀаса инигун цадахъ жеги нилъ гьеб Рамазан моцӀ гӀадинаб додинаб баракатаб заманалде хӀажаталлъунги лъугьуна. Гьелцинги, диналъул вацал, нилъеца кидаго нилъер букӀунеб вопрос буго, Рамазан моцӀ лъугӀараб мехалъ, нилъеда бихьул жоги доб букӀунха. ГӀадамазул цо жанисеб рахъ, духовный рахъал доб дадаккун нахъ ккола, гьабулеб лъикӀаб тӀагӀат-гӀибадат гӀадамазул нахъ ккола, элементарно нилъеда лъала жамагӀат какда, Рамазан моцӀалъ гьаб машгидал жани гӀемер чи вачӀуна, рогьалил какде вачӀуна, боголил какде вачӀуна, цогидал каказде хьвадула, садакъа-хайрат гьабула, лъикӀал гӀамалазда даималлъун рукӀун гьеб моцӀалъгоха. Амма гьеб моцӀ нилъеда тӀаса ингун цадахъ, нилъер жанисеб рахъ дадаккун нахъ кколги букӀун, диналъул вацал. Нилъеда гьеб бадис бадибе щибаб къойил бихьул бужо бугебха. Амма кидго хутӀул вопрос буго доб щиб жо, доб Рамазан моцӀалдаса хадуб, Рамазан моцӀалъ гьабул букӀараб доб практика кин продолжить гьабил дальшегин абурабха. Рамазан моцӀ, диналъул вацал, гьеб буго Аллагьасде нилъ гӀагарлъиялде рачунеб нух. Нилъ мунагьал чуриялде рачунеб нух. Гьеб Рамазан моцӀ сабаблъун гӀемерал чагӀазул, аза-азар, миллион гӀадамазул мунагьал чурула. Амма кигӀан кин бугонаниги, диналъул вацал, цинги нилъ кванаялдаса тӀубараб къоялъ нахъчӀванчӀеялдалъун чияс жиндирго къаркъалаги, жиндирго нафсги доб ругьун гьабулги букӀуна тӀагӀат-гӀибадаталъе, лъикӀаб рахъалъеха. Гьединго жиндиего бокьараб гӀемер чиясул шагьватал рукӀуна, чиясе анищан ккараб жо букӀуна, долдасги чияс доб нахъчӀвал букӀуна доб тӀубараб моцӀалъха. Жиндиего бокьараб бакӀалъ нафс биччаларого нахъчӀван, къокъ абун абунани, чияс жиндаго тӀад, муъмин чияс контроль гьабун букӀун жиндиргоха. Амма, диналъул вацал, лъагӀалида жаниб бугеб гьеб цо моцӀ, гьеб цо моцӀалда жаниб нилъеца Аллагьас нилъее хӀалалаблъун бугеб жо буха тӀагӀамги гьекъе жоги. Нилъ гьеб хӀалал жоясцин нахъчӀванчӀо гьеб моцӀалъха. Гьелъ цингисан хутӀараб 11 моцӀалъ бегьуларищ нилъее, цинги Аллагьас нилъее хӀарам гьабураб, Аллагьас нилъее нежелательныйлъун, карагьатаблъун, лъикӀаб гьечӀеблъун гьабураб гӀамалас нахъчӀванчӀезха? Цо моцӀалда жан нилъед кӀол буго бегьулелдасаги нахъ чӀван чӀезеха. Амма хутӀар заманалъ, диналъул вацал, нилъеца кӀвар кьез ккола, стараться гьариз ккола, гьеле гьеб хотя бы Аллагьас нилъедецинги гьабугин абураб, нилъ нахъ чӀван чӀарав, нилъ нахъ чӀван чӀен амру гьабураб, нилъее хӀарам гьабураб доле доб нилъер гӀамалал жалго тезха. Гьединго нилъее лъала гьеб Рамазан моцӀалда жаниб, цоги моцӀалдасаги гӀалимзабаца хъвалеб буго, лъабго гӀамал бугила, кутакалда чияс тӀадчӀей абун букӀун гӀамалха. ТӀоцебесеб гьеб щиб жо, тӀоцебесеб гьеб буха как. Как буго фаризаял какал росе, суннатал какал росе, гьединго Рамазан моцӀалъ нилъер таравихӀ какал рукӀуна, гьел таравихӀ какал росе, нилъеца каказда тӀадчӀей абун букӀун, диналъул вацал. Рамазан моцӀ тӀаса уна, уже дадаккун фаризаял какал райицин нилъер нахъ ккол рукӀуна. Нилъеца жибго тол букӀуна, заманалда байи хол букӀуна, цинги хӀалтӀи буго, гьабул жо буго, чанги чагӀи рукӀун руго, цинги вообще къоялъгоги хӀалтӀун, ахиралда, къоялъул ахиралда какал рал чагӀиха. Ункъ-щуябго как ахиралда рал чагӀи. Доб жо буго, диналъул вацал, дов чиясе уже доб баялдалъунги мунагь букӀун жо буго доб, нахъ бахъиялдалъун, додин жиндирго заман, заман Аллагьас нилъее кьун буго, хӀалтӀи Аллагьас кьун буго, рес Аллагьас нилъее кьун буго. Нилъеца гьеб гьабулеб гӀамал, гӀибадаталъе тӀоцебесеб иргаялда кӀвар кьез ккола, диналъул вацал. Салафус-салихӀунал, лъикӀал гӀадамал цере рукӀарал, гьезул къагӀида кин букӀараб? МоцӀалъул лъагӀалида жани 12 моцӀ букӀун батанани, тӀоцебесеб анлъго моцӀалъ гьез БетӀергьан Аллагьасде гьарулаанила: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца нижее сахлъиги кье, сах-саламатлъиги кье, гӀумруги кье, ниж Рамазан моцӀалдеги щвезаре». Анлъго моцӀалъ гьедин гьарулаанила, Рамазан моцӀги бихьун, Рамазан моцӀалъ къватӀир рахъар мехалъ, гӀибадат-тӀагӀатги букӀинарищха гьеб моцӀалда жани? ХутӀар анлъго моцӀ лъагӀалил доз гьарулаанил БетӀергьан Аллагьасде: «Я БетӀергьан Аллагь, гьале гьаб моцӀалда жаниб жидеца гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал, как букӀа, кӀал букӀа, садакъа-хайрат букӀа, доб кинабго дуца къабул гьабе». Гьеб анлъго моцӀалъ гьарулеб букӀараб жоха. ХӀисаб гьабеха, 12 моцӀалъ Аллагьасде гьардела, лъикӀаб гӀамал гьабула. Гьеб мисал, диналъул вацал, нилъерги букӀин ккола. ЦохӀо Рамазан моцӀалъ цинги гӀибадат гьабун, цохӀо Рамазан моцӀалъ БетӀергьан Аллагь, нилъер Аллагь гӀадин вихьун, цинги Аллагьасул амруялда нахърилълъун, нагью тун нилъер жо кколаро, диналъул вацал. КӀиябил иргаялдги гьеб буго гӀадамац Рамазан моцӀалъ тӀадчӀей гьабулеб жо Къуръан цӀалиха. Нилъее лъала гьеб Къуръан буго, цинги Рамазан моцӀалъ жиб рещтӀараб Аллагьасул тӀехь. Гьеб Рамазан моцӀалъ цинги батӀаго нилъеца вниманиеги кьола Къуръаналъе, Къуръан цӀалиялъе, нилъед батӀи-батӀи бакӀалъан Къуръаналъул гьаркьал рагӀуна Рамазан моцӀалъха. Рамазан моцӀ лъугӀар мехалъ щиб букӀунеб? Нилъее доб Къуръан вообще бихьуларо, диналъул вацал. Лъабабилги гьеб буго нилъеца гьабулеб лъикӀаб гӀамал садакъа-хайрат, садакъа чияс гьабулеб. Нилъее лъала, цинги щив чи вугонаниги, жинца кӀал ккурав чиясе кванай жо кьун, гьесие дов кӀал ккурав чиясулго гӀадин кири бугила дов кӀал биххи жо кьур чиясулха. Гьеб нилъер киназдаго лъала. Гьединго, цинги кӀал ккур моцӀ нилъер тӀаса ар мехалъги, гьабулеб лъикӀаб гӀамал, садакъа-хайрат, нилъер доб нахъ ккезе бегьуларо, диналъул вацал. Цо определённый къадар даимаблъун нилъер букӀин ккола. КӀал кквей буго, диналъул вацал, цинги бихьизабураб, цинги отдельный гӀибадат буго Аллагьас нилъее тӀад лъурабха. Какго гӀадинаб гӀибадат буго кӀалгиха. Амма кӀалалъул щиб бугеб батӀалъиха? КӀал гӀадамазда бихьиялса цӀунараб буго, гӀадамазда бихьулар кӀал чияс ккун букӀинха. Какалго чи вихьул, мисалалъе. Амма чияс кӀал ккун букӀин, доб лъалар, доб чиясда максимально бахчизе кӀолеб жо буго добха. Гьединго чияс кӀоларо, цинги цо чи вакъунищ вугей, дос кӀал ккун бугищ гьечӀищин абун, цо чи вихьар мехалъ дов вихьиялсан абиз кӀолар чиясдха. Гьел цингисан абулеб буго, гьеб кӀал бугила чиясул иман борцун жоха. Рамазан моцӀалъул цинги нилъее букӀин ккол хӀасил щиб жо? Гьеб буго Аллагьасухъа хӀинкъи. Рамазан моцӀ тӀаса ана, Рамазан моцӀалдаса нилъее щвез кколеб пихъ, гьеб жо буго, диналъул вацал, Аллагьасухъа хӀинкъи, цинги кинаб къагӀидаялъ? Чияс Аллагьасцинги хӀарам гьабурабщинаб жоги толеб, Аллагьасцинги гьабин абураб амруялда нахъги вилълъунеб куцалъ Аллагьасухъа хӀинкъиха. Амма нилъер гӀемерис букӀун, диналъул вацал, доб Рамазан моцӀ тӀаса ар мехалъ, доб состояние Рамазан моцӀалъ букӀараб доб тӀаса уна. Нилъеца киданиги Рамазан моцӀ нилъерго ахирлъун лъез бегьуларо, диналъул вацал. Кинха букӀин кколеб? Доб буго нилъер цӀализе цо чи лъугьунха, цо чи цӀализеги лъугьун, цӀалун лъугӀар мехалъ, уже гъосул практика байбихьул. Рамазан моцӀги гьебго жо буго нилъер щивав чиясеха. Рамазан моцӀалъ нилъ просто ругьунлъун руго лъикӀаб гӀамал гьабизе, гӀемер гьабизе, букӀин ккол куцалъ гьабизе. Рамазан моцӀ лъугӀар мехалъ, дов выпускник хӀалтӀиз байбихьулел гӀадин, нилъерги доб практика жубайс ккол, диналъул вацал. Гьединго гьеб Рамазан моцӀалда жаниб бугеб баракат. Цинги нилъеда лъал доб кин букӀунебха, цо ракӀалъего рахӀат букӀун гьеб моцӀалъ. Гьебги кин къагӀидалъ нилъес цӀуниз рес букӀунеб. Гьелъул хӀакъалъулъги абулеб буго, доб Рамазан моцӀ тӀаса арабго, сразуго гьабул букӀарщина лъикӀаб гӀамалги тун, жиндирго букӀараб гӀумруялда вуссинчӀого, нилъеца хал гьабиз ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, хӀадисалъул магӀнаялъул пикру гьабиз ккола нилъеца ГӀаишатидасан, радияллагьу гӀангьа, бицараб, гьелъ абулеб буха: «أحب الأعمال إلى الله تعالى أدومها وإن قل». Аллагьасе бищун рокьулел гӀамалал чиясул, гьеб бугила гьединаб гӀамал, чияс даимго гьабулеб, кигӀан дагьаб бугонаниги. ЛъикӀаб гӀамал, диналъул вацал, нилъее беццараб буго, дагь нилъеца гьабунаниги, постоянно гьабулеллъун нилъ рукӀинха. Цо къоялъ гӀемерги гьабун, кӀиябил къоялъ жибго теялса, дагь-дагьги гьабун, щияб къоялъ гьабулеб гӀамал кидаго лъикӀаб буго, диналъул вацал. Гьелцингисан гьеб кӀал ккойги, хасго Рамазан моцӀ лъугӀанин абун кӀал ккойз нилъее хӀарам гьабуларо. Нилъер рецӀиз кӀалал рукӀуна, нилъер ккойз цоги кӀалал рукӀуна, суннатал кӀалал рукӀуна, хирияб гӀуж букӀуна. Доле дол къояцги кӀал ккойзе нилъед кӀоченги бегьуларо, диналъул вацал. Гьединго нилъед лъала, уже цебесеб рузман къо нилъер кӀалбиччан къо букӀана, жакъа уже анкьабил, микьабил къо буго нилъер Шавалалъул, Шавал моцӀалъул кӀалалги, гьелъул хиралъиги, цинги Шавал моцӀалъ анлъго къоялъ кӀал ккоялъул хӀакъалъулъги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, хӀадис буго, Абу Айюб ал-Ансариясдасан, радияллагьу гӀангьуясдасан бицараб: «من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر». Щив чи вугониги жинца Рамазан моцӀалъги кӀал ккурав, цинги хадуб анлъго къо Шавалалъулги ккурав, гьев чи вугила тӀубараб лъагӀалица кӀал ккурав чиясул мисал бугила гьесулха. Гьанчи доб обязательно цинги Рамазан моцӀалъ хадуб анлъго къо гьечӀонаниги, гӀалимзабац абулеб буго, моцӀалда жаниб анлъго къоялъ кквезеги бегьулин добин абунха. Гьединго гьелъие жегиги лъикӀаблъун бихьизабулеб буго понедельник, четверг, нилъее и так кӀал кквезе суннатаб заман. Жегиги гӀалимзабац абулеб буго, моцӀалда жанир ругел хъахӀал къоял жедеде абулел къояца кквезе гьеб мехалъги хирияб бугила. Гьеб буха 13-абилеб, 14-абилеб, 15-абилеб. МоцӀалда жаниб бугеб гьелеб лъабабго къоха. Гьелда, гьеле гьел къояц гьел ккезаризегиха. Гьединго, диналъул вацал, къасе рахъун гьабулеб гӀибадат. Рамазан моцӀалъ нилъер батӀаго букӀуна, цинги цо сагӀаталъ, кӀиго сагӀаталъ рогьалил какда цере ракӀарула, рогьалил какда цере таравихӀал какал ран рукӀа, цинги къиямул-лайл гьабун, сордо чӀаго гьабун, нилъер гӀибадат цӀикӀкӀун букӀуна. Амма рогьалил как ахӀизе гьебгощинаб заманалъ цудун Рамазан моцӀалъ нилъ ракӀарул мехалъ, Рамазан моцӀ лъугӀараб мехалъ, цо 15, 20 минуталъ гӀаги гьеб рогьалил какда цере рахъун, гӀибадат-тӀагӀаталъе, тагьажуд какалъе кӀвар кьолеллъунги нилъ рукӀин ккола, диналъул вацал. Додинан сагӀатац цере рахъун бажаричӀонаниги, гьеле гьеб цо определённый заман тагьажуд как нилъее лъала, цинги кутакалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, кӀвар кьол букӀар как буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир хӀакъалъулъ бицараб как буго, цинги нилъеца гьеле гьеб гӀадат, цо дагь-дагь жо гӀаги Рамазан моцӀалъул щибаб гӀамалалда даим гьабизе ккола, диналъул вацал. Гьединго гьебго Къуръан цӀалигиха. Кидаго нилъед Рамазан моцӀалъ гьеб Къуръан рагӀун букӀун батананиги, Рамазан моцӀ лъугӀараб мехалъ хотя бы 10 минут щибаб къойил чияс гьеле гьеб Къуръаналъе биччайзе ккола, диналъул вацал. Къуръан киб бугейили кӀочар положение чиясул букӀин бегьиларо. Цинги щай доб, щайгурелъул Къуръан буго жиндир хӀакъалъулъ, цинги гьеб цӀаларав чиясе къиямасеб къоялъ шафагӀат гьабулеблъун букӀинин абураб жоха. Къиямасеб къо буго бищун нилъ кумекалде хӀажатаб къо, бищун нилъ кир кӀанцӀилин лъалареб къо, эбел, вац, яц, лъимал ратӀа рахъулар къо, кисда кумекин абун нилъ рукӀун къоха. Гьеле гьеб мехалъ нилъее кумекалъе батизе бугеб жо, гьеле гьеб Къуръан буго, диналъул вацал, нилъеда гьебги кӀочон тезе бегьиларо. Гьединго нилъеца гьабулеб дугӀа, Аллагьасдехун бугеб гьари. Нилъеда лъала Рамазан моцӀ буго, цинги моцӀазулги жинда жаниб гьарараб жо къабуллъулеб моцӀин абун буго моцӀха. Гьеб моцӀалда жаниб нилъер дугӀабиги гӀемер рукӀуна, гьарарахьиги нилъер гӀемер букӀуна. Амма дугӀа буго муъминчиясе кидаго ярагълъун, бищун лъикӀаблъун рекъараб жоха. Гьеб Рамазан моцӀ тӀаса аниги, нилъеца нилъерго дугӀа гьабулеб, общий бусурбабазего гьабулеб, эбел-инсуе гьабулеб, лъималазе гьабулеб, нилъго питна-балагь, къварилъиялдаса цӀуниялъе гьабулеб нилъер кидаго кӀочен бегьуларо, диналъул вацал. Гьелдаги нилъ даималлъун рукӀин ккола. Нилъеца Рамазан моцӀалъ гӀемераб жо гьарул букӀуна, нилъеца гьарараб жо Аллагьас нилъее кьолги букӀуна, нилъер сон букӀинчӀо жакъа нилъер букӀуна, Аллагьас нилъее доб кьола. Доб кьур мехалъ, нилъее доб кьураб Аллагь нилъеда кӀочен бегьуларо, диналъул вацал. Нилъеда цинги шукру, рецц кидаго нилъер букӀин ккола. Гьединго гӀалимзабаца хъвалеб буго, Рамазан моцӀ, гьеб гурила лъагӀалида жаниб цо моцӀалъ лъикӀлъи гьабиялда абул жоха. Рамазан моцӀ бугила чияс живго тӀубараб соналъго лъикӀлъиялде ругьун гьавиялда абул жоха. Рамазан моцӀалъ лъикӀаб гӀамалде ругьунги гьавун, хутӀараб соналъго доле доб жо практиковать гьабиха чияс. Гьединго мисалги бачунаб гьелъиги, цо чияс цинги кутакалда гъинги бихьун, хур ах гьабул букӀуна, моцӀалъ цо чияс гьабул буго доб мисалалъе, досие цинги гъоба жаниб пихъги кьобо Аллагьас. Доб моцӀ лъугӀарабго, доб лъалъай дов чияс толаро. Нагагь дос дов додин танани, дов чи гӀакълу бугев чиясдасанги рикӀкӀунаро. Нилъерги гьебго мисал буго, диналъул вацал, нилъеца ахираталъе гьабулеб, ахираталда нилъеда батулеб гӀамал, гьеб кидго гьабизе кколеб жо буго. Гьеб цохӀо цо моцӀалда къокълъул жо гуро. Цо моцӀалъги гьабун нилъеца гьеб толеб батанани, нилъги гьелго ахӀмакъал, цинги гӀакълу гьечӀо чагӀи руго, диналъул вацал. Нилъ гьединаздасан рукӀинги бегьиларо. Аллагьас цинги гьеб моцӀалдасан бищунго нилъее бихьизабураб жо буго Аллагьасухъа хӀинкъи. Аллагьасухъа хӀинкъи, нилъер ният бацӀцӀалъи бокьараб гьабулеб жоялъулъ. Цинги Аллагьас нилъ гьединаздасан гьареги, Аллагьасухъа хӀинкъулездасан, ниятал рацӀцӀаздасан Аллагьас нилъер гьабураб кигӀан дагьаб бугонаниги, нилъер гьабураб гӀибадат-гӀамалги гьеб моцӀалъги, цинги кьураб садакъа-хайрат букӀа, цинги лъикӀаб тӀабигӀат-гӀамал букӀа, кинабго Аллагьас нилъер къабулги гьабеги, Аллагьас хадусеб бачӀунеб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гьоркьос чи камичӀого Аллагьас нилъ чӀагоги тайги, гӀумруги кьеги. Гьеб гьабулеб лъикӀаб гӀамал-гӀибадат цохӀо гьелда къокълъун тӀечӀого, хутӀарал къояцги нилъеца гьабулеб гӀамал гьабизеги Аллагьас нилъее гьунарги къуватги сахлъиги кьеги. الحمد لله رب العالمين. Нилъер цо лъазабиги буго, диналъул вацал, гьари буго киназдего, цинги гьанчӀоже хин заман щола, хин заман щун буго нилъер тӀаде, цинги субботникал рукӀуна, хӀалтӀаби рукӀуна, цинги нилъер МВД-ялъул цинги хӀалтӀухъабаздасанги гьенисанги начальникасдасанги бачӀунги буго цо гьарулел хӀалтӀаби, субботникал гьарул мехалъ цо гӀадамазе зарал нилъер букӀунгутӀиха. Кин къагӀидалъул мисалалъе, цо-цо чиясул букӀуна тротуаразда бан мусор букӀуна, цо-цо чиясул цо бачинцин бачунар машин букӀуна, цо рагӀалдги лъунха, вообще хӀалтӀизабул жоги букӀунар доб. Цо додин жалазе нилъеда, диналъул вацал, абиз кколаро, цинги рацӀцӀалъи гьабен абунха. АбичӀониги нилъер лъайз ккола нилъерго территория, нилъерго сверухъ рацӀцӀалъи гьабизха. Эцингисан цо лединщин жал, цо хӀалтӀицин гьабуар жо букӀун нилъер нуха къватӀиги банха. Нилъее зарал гьечӀолъул цоги чиясе зарал бугониги нилъер дулъи аварги букӀунаро. Додин нилъ рукӀин бегьуларо, диналъул вацал. Цинги аскӀо сверухъ нилъедго цоги чияс рацӀцӀалъи гьабилдухъ нилъ рукӀинги кколаро. Гьел цингисан гьари буго киназго, цинги гьеб къварагӀел гьечӀеб гьеб жо, цо жиндирго милклъи бугеб, жиндирго живго хазяинав бакӀалъ жаниб бачин абунха, цинги гӀадамазе цо общий зарал бугеб бакӀалъ гьеб жо биччаг бегьулъун батанани, гьединго цинги гьеб рацӀцӀалъиялъул рахъалъанги гьелда тӀачӀи гьабин абунха. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги.